За атаку в область головы и шеи большие дисциплинарный штраф до конца игры наказан Олег Вахромеев, номер 51. Шаг забросил Данил Кугуров, номер 68. Команда «Югра» играет в полном составе. За полчаса до этой передышки мало штраф наказан номер 37. За задержку соперника клюшкой мало штраф наказан Ханжин Данил, номер 38. Команда города Ижевск играет в полном составе. За удар соперника коленом мало штраф наказан Прохор Дмитриев, номер 70. Команда «Ягуар» играет в полном составе. Шаньга забросил Артемий Латынин, номер 53. Ӵектосэ вуриз Евгений Вавилов, номер 67. Команда «Ижевск» играет в полном составе. За неправильную атаку. Вал штраф наказан Данил Кунгуров, номер 68. За блокировку вал штраф наказан Максим Сутягин, номер 28. Команда ГОК-Ижевск играет в первом составе. Время матча под контролем секундомера. В случае ничейного результата назначается серия послематчевых бросков. Первую серию послематчевых бросков начинает команда города Ижевска.